Pawlpi mi i omna ciat ah Topa in ah hong kem dingin ah lamen hang. Kal khat khit kal khat mate Topa in hong cing hong kepnate hangin i biak Pasian min phat masa hang. Topa in mimal kim tungah nopna, daihna, thupha a thakin hong tungsak ngiat ta hen. Tu zingin ah mate Topa min phat khawm ding mah in zong khatvei kizawn kik nuam hang. I khuahunte zong bel hong hoih toto in ah mailamah Pasian min phat khop theihna zong nei toto lai ding ahih manin, tukal zong i neih khop theih lian nai loh hang online pan mah ahi zongin ei personal tek pan mah zong mate tha la toto lai ni cih zong khatvei a thakin kiphawksak pha lai hang. Tuni in ah mate phatna tawh tha la ngiat ni. Topa hong sepsak eite mawhna tang mah mate i loh zawh loh ding hamphatna thuphate mah lungngai ngai leng, hih leitungah haksatna bangbang, i nawk zawh loh ding haksatna tampi ahi zong i tuak zongin mate, tua Topa hong itna in ama hong thuaksakna, hong sihna hangin vangliatna tawh a thawhkikna hangin mate, hih i leitung haksatnate tungah Topa in hong gualzawhpih toto lai ding hi cih zong a thakin kiphawksak nuam lai hang. A masa in ah Pasian kammal lungngai khawm ni. Isaiah a lian 53, a neu 4. Amah in eite natna teng thuakin, eite gimna teng puakhin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite in eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Halleluiah. Topa in leitungah haksa i sak laitakin mate, Topa in hong sepkhitsak ahihnate a thakin phawk ngiat ni. Mihing ngaihsutna tawh ahih leh bel i kantan zawh loh ding nuntakna tampi i phulkhak tampi om in ci-in ah. Ahi zongin ah ci le sa natna a thuak i om leh zong, tu laitakin lungsim natna a thuak i om leh zong, Topa in hih khempeuh damna hong pia khin ahihnate tuni in ah phatna late tawh khatvei i upnate nosuahsak kik in ah Topa vangliatnate pulak khawm ni ci-in Jesu min tawh a thakin kizawn ngiat hang. Topa in khatvei a thakin nopna thupha hong tungsak ngiat lai ta hen. Topa min phat khawm ni. Calvary mual ka ngaihsun ni, Jesu si bua hong sihna mun, a liamna khut khete ka mu, hamsiatna thuak ka Topa in. A luang kituak khitui tawh den, Joseph hankhup sungah kisial, hankhup kongpi suang tawh kidal, Messiah han sung kinusia. Kong phat uh hi, ka Topa ka Pasian, na min kong phat a tawntungin, nisim naisim phatna la ka sa, Topa nang ka Pasian. Ni thum ni zing phalvak tungin ka Topa Vangliatna tawh hong pai kik ding, a vangtangin khuamial zo ding, mi siangte lak kei ka om ding, Jesu tawh ka mang tawntung ding. Vangliatna tawh, vangliatna tawh hong pai kik ding, a vangtangin khuamial zo ding, mi siangte lak kei ka om ding, Jesu tawh ka mang tawntung ding. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, Jesu. Khatvei pulak khawm lai ni, ni thum ni zing. Ni thum ni zing phalvak tungin ka Topa han sung pan thokik, hankhuk tuancil, sihna kizawh, vantungmi aw, Khazih kumpi. Ni thum ni zing, ni thum ni zing phalvak tungin ka Topa han sung pan thokik, hankhuk tuancil, sihna kizawh, vantungmi aw, Khazih kumpi. Aw, kong phat uh hi, ka Topa, ka Pasian, na min kong phat a tawntungin nisim ngai sim phatna la ka sa, Topa, nang ka Pasian. Kong phat uh hi, ka Topa, ka Pasian, na min kong phat a tawntungin nisim naisim phatna la ka sa, Topa, nang ka Pasian. Aw lamdang hi tua sisan luang gumpa pang pan phulkhia. Vantung dongah la in sani a manpha bel sisan. Aw lamdang hi, aw lamdang hi tua nang hi. Tua sisan luang pumpa pangpan pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha sinsawp hi, mawhna teng puakhia hi. O lamdang hi tua sisan luang pumpa pangpan pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, a manpha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin, lungnuam takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. O lamdang hi tua sisan luang pumpa pangpan pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, a manpha bel sisan. O lamdang hi, o lamdang hi tua sisan luang gumpa pangpan pulkhia. Vantung dongah la in sa ni, a manpha bel sisan. Calvary mual tungah a sisan hong bua hi. Kilawm lopi khuan khong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna a zawngkhalna a hong a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Calvary, Calvary mual tungah a sisan hong bua. Kilawm lopi khuan khong nuntakna hong pia zo. A liam a hang damna a zawngkhalna a hong a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Lungdam ung ei Topa. A it huai lo pente nangawn zong Topa nangma itna in hong ban in Topa, nangma itna mah in Topa ka nuntaknate uh nangman hong phonglo to kik na hih manin na tungah lungdamna hong ko ung Pa. Aw nangman tuni sunin Topa, nangma hih theihna na vangliatnate ka tangkohnate uh ah Topa, nangman Topa pawlpi mimal kim sungah ahi zongin Topa, minam sungah Topa a dam lo mite in Topa nangma vangliatna khutma hangin damna thupha aw nangman hong piaksak zong ngiatin Pa, mihingte in ka kipiak theih uh bangmah om lo hi Pa. Ahi zongin Topa hih ka pulak khel uh na kammalte in vangliatna om ahih manin Pa, nangma Kha Siangtho in Topa aw lunggim mite tungah lungnop tawldamna hong piaksak ngiatin Topa, a kihencip mite, kha sungah a kihencip mite nangma Kha Siangtho in Topa aw nangman Topa aw suahtakna aw nangma thu sungah Topa tawldamna hong piaksak in ci-in hih mun panin Jesu na min tawh aw na hehpihna thupha ka hong ngen ngiat uh hi. A nungta kong biak ka Pa Pasian, nong ompihnate lungdam ung Topa. Ka zak lai ding uh na kammalte hangin lungdam ung Pa. Aw nangman Topa aw hih na kammalte aw khatvei muak kik in le ka hun ka vai khempeuh nangma khut gualmawi sungah ap in Jesu na min tawh thu ngenin nangma tungah kong ki-ap uh hi. A nungta vanglian kong biak ka Pa Pasian. Amen. Pasian in kal khat khit kal khat hong tonpih in ah, tuni in ah, a thak in ah hih bangin ah, Pasian kammalte tawh tha la khawm ding le Pasian phatnate tawh tha la khawm ding Pasian hun pha hong pia kik ahih manin ah nakpi in lungdam hi hang. Tuni in ah tawmvei sung Pasian kammal tawh tha la khawm ding hi hang. I thalak khop ding Pasian kammal in bang hiam cih leh lungkhamna kuampi, lametna kongpi hong suak ding hi cih tawh tha la khawm ding hi hang. I nuntakna ah, khat veivei ciangin ah lungkhamna kuampi i nawk khak hun om kha zel hi. Tua bangin lungkhamna kuampi i nawk ciangin ah khat veivei ciang kithanem in ah i cih nading kithei lo in ah khat veivei ciangin, hih ciang dinmun tawh a man ding ka hi tam maw ci-in i lungkham hun om hi. Ute naute, hih bangin ah na nuntakna lungkhamna kuampi sungah a kia, lungkhamna kuampi sungah om na kisak khak ciangin ah na tha hong nem kha mah ding hi. Ahi hangin ah Pasian in Hosea sungah bang danin na gen hiam cih leh, na lungkhamna kuampi, lametna kongpi ka suaksak ding hi ci-in ah Pasian in hong hopih hi. Ute naute, tuni in ah i lungkhamna kuampi, na natna hangin lungkhamkham na hi zongin ah, khat veivei mapai lo kisa in ah, na sepna, na bawlnate senpi lo kisa in ah na thanem ahi phial zongin ah, a piang thu tuamtuamte in a bang ci hi tam maw ci-in lungkham thanem in na om phial zongin, tua bangin ah lungkhamna kuampi sungah i om laitakin Pasian in bang ci hiam cih leh, na lametnate kong tangtungsak ding a, keimah na lianpi kong sem ding a ci Pasian hi. Ute naute, tua hi ciang i lungkhamna kuampi sungah i thanem nading thu hong om mah ding a, khat veivei i tel zawh loh thu zong om mah kha ding a, khat veivei i lunghihmawhna tampi zong om kha mah ding. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cih leh, tuate sungah keimah na lamdang kong sem ding hi. Lametna tawh na kalsuan ding a, hih na lungkhamna kuampi sung pan na pusuah ciang a hoihzawnate, keima kong sepnate na mu ding hi hong ci Pasian hi. David in a nuntakna hih bang thu na tuak ngei hi. Pasian hoihna tampi a theipa hi. Pasian hong kem hi ci a telpa hi. Pasian kithuahpihna tampi zong a theipa hi. Ahi hang David in bang na ci hiam cih leh, ka nuntakna sihna limguam thukpi sungah ka tun hun om hi na ci hi. Ahi hang tua bangin sihna limguam thuk sung omin khat veivei lungkhamin cih nading thei loin mangbangin ka nuntakna koi ci ding, ka ma koi ci suan ding ci-in ka theih loh hun laitakin zong ken Pasian nei ka hih manin ah ka lau kei ding hi ci-in ah David in tua munah zong Pasian tung pan tha na la hi. Ute naute, ei zong i nuntakna hih bangin ah kuampi sung tungin ah khat veivei mangbang kisa, khat veivei thanem kisa, khat veivei cih nading thei lo kisa in i om ciangin ah David mah bangin hih sungah zong Pasian nei ka hih man kei ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in hih sung panin hong gualzawhsak ni ciang ka galte omna muai sabuai hong phahsan, ka lu sathau hong nilh in ah ka hai a dim let in aman thupha hong pia ding hi ci nate a hoih lamin ah lamen den ding hi hang. David in sihna limguam lungkhamna kuampi sung a om laitakin zong ka mailam ah na hoih tampi om hi ci aman tua tawh tha na la den hi. Khatvei David in David a pa in a sanggamte an puak dingin sawl hi. Na sanggamte an va puak o ci-in ah sawl in ah amah zong va pai in ah galphual va tung hi. Galphual ah a tun ciangin hong bang ci hiam cih leh mualkuam dim khat, mualkuampi dim in ah Philistine-te in amau mun la uh hi. Hih lam kuam, mualkuam tengah Israel mite in a mun la uh hi. Tua man mualkuam nih a mun la tuak in ah, hih a tua mualkuam i a laizang guam thukpi sungah amau kido ding in ah a om uh ahi hi. Tua bangin ah David tua galphual hong tun ciangin bang thu hong om hiam cih leh a gal khat lamah Philistine-te sung panah a gal hang mahmah Goliath a kici a natsia mahmah, gal lamah siam mahmah, a lauhuai mahmah tua guampi sungah hong pai in ah nisimin tua mun pan hong awng den hi. Tua Goliath in bang ci hiam cih leh, Israel mite aw, no lam panin kei hong ngapngap om leh hong kuan un. Ken kong zawh leh note ka sila na hi ding uh a, no nong zawh uh leh ko na sila ka suak ding uh hi ci-in ah nisim hong awng den hi ci hi. Ute naute, hih bangin ah lungkhamna kuampi sungah a om laitakin Goliath aw za in ah Israel mite lingin lau in om uh hi. Kua in va do zo ding, hih bang mi peuhmah kua in va zo peuhmah ding, a piang thei ding maw ci-in ah lungkham in lau, kuamah kawdawk ngam lo hi. Tua man thanemin sila suak ding hiam, koici ding hiam, guallel ding hiam ci-in lamet bei in tua kuam sungah a om laitakin David in bang ci hiam cih leh, i Pasian in na hong sem ding hi. Hih munah, hih lungkhamna kuam sungah Pasian in hong gualzawhpihnate hong musak dingin a ci ngam pah hi. Ute naute, tua mah bangin tunin na lungkhamna kuampi sungah na om laitakin Goliath bangin na haksatna awte na za kha mah ding hi. Lungkiat nading awte na za kha mah ding hi. Guallel kisakna awte na za kha mah ding. Na kim na pamah pawlkhatte lau in lungkham in thanemin a om zong om kha mah ding. Ahi hang ei thu um mite in bang hiam cih leh tua hun laitakin lungkhamna kuampi sungah zong na en un, i Pasian in hong sem ding a, na mit mahmah uh tawh Pasian hong sep gualzawhnate na mu ding uh hi a ci dingte hi hang. I lungkhamnate nusia in tua kuampi sungah Topa hoihnate a lamen ngiat dingte hi hang. Tua i ciangin ah Pasian hawsih sungah hong hopih mah bangin na lungkhamna kuampite lametna kongpi in hong suak ding a cih mah bangin ah tunin i lungkhamna kuampi i nawk laitakin Topa in hih munah lametna hong suaksak ding a, hih munah na hong sem ding a, hih munah ama vangliatna hong musak ding a, hih kuampi sungah, hih kuampi sung pan i gualzawh ni ciang a hoihzaw na lianpite Pasian hong sem ding hi ci a lamen ngam ngiat dingte hi hang. Hih takah nisimin ah Goliath hong awng in ah lungkham, hong awng in ah kuan hong ngap na hi hiam hong ci-in ah galphual ah hong om den hi. Tua banah lau in lingin Israel mite a om laitakin ah David in a kim a pamte tawh a kibang lo lungsim nei hi. David in bang dan lungsim nei hiam cih leh Topa in na hong sem ding hi cih Pasian tungah amah a kingan, Pasian i gualzawhna, Pasian i ompihnate aman lamen den hi. Ute naute, tunin khat veivei ciang na thanem nading awte, na lungkham nading tuihual awpite hong om mah kha ding hi. Khat veivei ciang siavuante na natna dam zo kei ni cih teh hong cih ahi zongin, khat veivei na tate na et ciang a maban ding koi cih ding, ka tate koi munah koih ding a, ka koi ci pattah ding a, koi cih ding cih khat veivei ciang na lungkhampihna zong om kha ding hi. Khat veivei na nasepna sungah zong buai in ka koi cih tam maw, ka boss te haksa cin khat veivei na nasepna vai in na lung thanem, na lungneu in khat veivei na thanemna zong om kha mah ding hi. Ute naute, hih bangin lungkhamna kuampi i nawk hun om mah hi. Ahi hangin ah hih bangin lungkhamna kuampi sung i nawk laitakin eite pen David mah bangin ka Pasian hong sem ding a ci ngam, Pasian tung pan na hoihte a lamen ngam dingte i hi hi. David in a kim a pamah mi lau in lungkham in a om laitakin na en in gualzawhna Topa kiang pan hi. Topa in hong zawhpih ding hi ci-in ah a lungkhamna kuampite lametna tawh kalsuanpih hi. Tua mah bangin tunin Pasian hong sep ding ciangin ah i lungkhamna kuampite pan hong honkhia ding a, a hoihzaw le a lianzaw na lianpite aman hong sem ding ahi hi. Hih takah David in bang kalsuanpih hiam cih leh Goliath do dingin hong pai ciangin aman lampi ah a muh suangtang nga tawm in ah hong kalsuan hi. Tua suangtang nga pen bangmah hi lo tawh a kibat laitakin Pasian in bangmah ahi lo pen mah zangin Pasian tua nin gualzawhna pia hi. Hih takah David hong kalsuan ma in ah Saul kumpipa in David kiangah bang ci hiam cih leh, hih takah galpuante silhin, hih takah namsau a hoih pente tawi-in, hih takah lumte tawi-in ci-in ah tua teng silhsakin, bang ci ding hiam, a galpuante tawh kithawisak hi. Ahi hang David in bang ci hiam cih leh, kei tuate hi thei lo hi ing, kei tuate siam lo ing, kei tuate tawh hi thei lo hi ing ci-in ah, ama hih theih a tuucin puan tawh hong pai in ah, a tuucinna pan a hih theih saili tawh hong pai in, suangtang nga tawh hong pai in, tua nin Pasian vangliatna mu in ah Pasian gualzawhna pia hi. Ute naute, khatvei ciang i nuntakna zong i gualzawh nading, Pasian hoihna i muh nading ahi zong, i nuntakna hong kilam nading, tua bang hong piang leh, hong tua ci leh, huh ding koi ci-in ci-in i lungkham nading thu hong om kha ding hi. Hong tua ci lopi, a tua hong hi lopi ci-in i thanemna bangmah hi lo i kisakna zong om kha ding hi. Ahi hangin David in tua galpuante a hoih pente thupi sa masa lo in ah, ama hih theih tawh hong kalsuan ciangin, ama hih theih bangmah ahi lo tawh a kibat hang, tuate Pasian a zat ciang na lianpi hong piang hi. Tua mah bangin ute naute, hih bangin ah lungkhamna kuampi sungah i om laitakin, kei ka thanem ei, kei mi zong ban zo keng ei, Mangpau zong siam keng ei, bangmah hih thei keng ei, qualification zong nei keng ei, siamna pilna zong nei keng ei, ci-in mi i hoihna, mi i thupinate en en loin, ken ka hih theih om hi cih tawh kalsuan ding hi hang. I lungkhamna suangtang ahi, a om om tawh kalsuan in, Topa, ken nang a ding nungta nuam hi, na hoih sem nuam, hih munah ka hih theih sunsun nangman na lianpi nong sem, na vangliatna nong musak ding, ka lungkhamna kuampi sungah nangman ka hih theih sunsun tawh gualzawhna lianpi nong pia ding hi ci-in ah a kalsuan dingte i hi hi. Ute naute, tua i ciang tuni i kithapiak nop in bang hiam cih leh, i nuntakna khat veivei hih bangin ah lungkhamna kuampi i nawk laitakin i lamet bang hiam cih i ngaihsut ding thupi mahmah hi. I lametnate, lungkhamnate bekbek lamen in ah, guallelh dingte bek lungkham in ah, siat nadingte bekbek i lungkhamna a om khak leh i tha hong nem den ding hi. David mah bangin ah kim le pam ah lungkhamna, launa, haksatna a dim laitakin Topa in gualzawhna hong pia ding, Topa in na lianpi hong sem ding, Topa in a lamdangin hih sung pan hong honkhia, a hoih zaw munah hong tun ding hi ci-in a hoihte lamen ding hi. A nihna, David mah bangin phamawh kei, galkap puanpite ka silh theih loh hang, tua lumte teite ka zat theih loh hang, ka hih theih sunsun tawh kalsuan ning, tua munah Pasian hong sem ding hi ci-in i hih theih sunsun thanem lo in ah, kidiangkhia den in ah, ka hih theih sunsun ma ka pang ding, ka hih theihte tawh Topa na ka sem ding, ka hih theih tawh mi a ding thupha ka hih ding, i kalsuan denna leh tua mun pan i lungkhamna kuampite Pasian lametna kongpi hong suaksak, na lianpi hong sem ding ahi hi. Lai Siangtho sungah Jesu mahmah leitung a om lai-in nungzuite tawh kithuah in nuamsa, Pasian hoihna tampi mu hi. Ahi hangin ah, a hun hong tun ciangin hong bang ci hiam cih leh, amah kiman ding a kibawlsia ding cih hong om ciang, a om ciangin aman zong tua pen thuak haksa mahmah hi. Tua pen thuak haksa mahmah in a nungzuite tawh pai vo, pai ni ei ci-in ah koi tawh hong pai hiam cih leh, Gethsemane huan ah hong pai hi. Tua Gethsemane huan panin zong amah a gamla deuh ah kuampi sung khat ah va pai in ah thu va ngen hi. Tua bangin a lungkhamna, haksa a sakna, kitapzanna, lungsim bei takin suangpi beel in ah thu va ngen hi. Ute naute, khat veivei ciangin ei zong i thuh, i lungkham ni ciangin ah i belh ding zong hong om kei kha manteh, suangpi beelin khitui luangin thu i nget hun zong hong om kha mah ding hi. Jesu in tua munah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, hih ka thuak dingte tawh hong kipelhsak in, ahi hang nangma vangliatna ka muhna hong hisak zaw in, nangma deihzia in hong nungtasak zaw in, nangma hihzia, nangma zia in hong kalsuansak zaw in ci-in ah a kalsuan ciangin kiman mah hi. Haksatna tampi thuak mah hi. Kipampah in, kicilphih in, a guallel pen bangin om mah hi. Cih nading thei loin mi in kaikhia in ah singlamteh tungah khenlum in ah a guallelpa, a guallel pen bangin bawl uh hi. Ahi hang tua pen ama ading a tangthu a tawpna hi loin, ni thum ni khit ciangin hong thoto in, gualzawhna tawh hong tho in ah, minthanna tawh hong zoto, hong thoto in ah, hankhuk in len zo lo in gualzawhna tawh hong thoto hi. Ute naute, tua mah bangin tuni i kithapiak nop in bang hiam cih leh, na lungkhamna kuampi sungah na om ciangin suangpi bek beel in ah thu a ngen zong na hi kha mah ding hi. Kuamah hong theih loin khitui luangin thu ngen zong na hi kha mah ding hi. Khat veivei ciang ka thuaknate ci-in lungkia thanem zong na hi kha mah ding. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cih leh, tua na lungkhamna kuampite lametna kong suaksak ding a, tua sung pan kong hot ni, kong hotkhiat ni ciang na lianpite kong sem ding a ci Pasian hi. Tua ahih ciangin ah i lungkhamna kuampite a tawpna hi lo hi. Hihte sung pan Pasian hong gualzawhpih ding a, hihte sung pan na hoihte hong piang ding a, hihte sung pan Pasian ama zian na lamdangte hong sem ding ahi hi. Ahi hang hihte sungah i kalsuan ciangin Topa, kei deihna bang hisak kei in, nangmah tawh kalsuan nuam zaw ing, nangmah tawh ton nuam zaw ing, nangmah khutmate mu nuam zaw ing, nangmah nasepnate mu nuam zaw ing i cih i kalsuan den nak leh Topa in hong nusia lo ding a, ama vangliatnate hong lakin hong gualzawhpih ding hi cih tha i kipia nuam hi. Ka nu hih teng hong tun ma in ah lungkhamna kuampi ka nuak hun uh om hi. Khatvei cycle in tai in ah, tua le cycle in tai in ah, khua phawk lo in ah ni nih val om hi. Tua laitakin hong hopihte in bangci a tua bang piang hi ci in ah, a si ding dinmun in ah a gen tampi om hi. Zato a kipuak in ah, zato panin siavuante in Kawlpi ah zato panin bawlbawl in ah, a tawpna bangci hiam cih leh ko in bawl thei nawn kei ung, Yangon ahih kei leh Mandalay ah na puak un ci in ah vaikhak hi. A tua le Yangon ahih kei leh Mandalay ah puak ding ci in vai ka hawm uh ciangin ah vanleng zong in ah, vanleng ka zon uh leh vanleng a te in ko tua bangah a si dingte pua kei ung ci in ah vanlengte in hong letkhan zo lo lai hi. A tua le cih nading thei lo, bang cih peuhmah ding, a man ding hi ta cin mi tampi bang zato hong pai in ah a kap kei bang om uh hi. Tua laitakin tua teng tawh a tawpna mawtaw khat hong senpih in ah, tua mawtaw tawh Mandalay ah kipuak hi. Mandalay a tun ciangin siavuante kiang a hoih pen mah zuan pan deihtakin kisit kisit in, siavuante in hong muhkhiat ciangin bangci hiam cih leh liam luatna om lo hi. A lu mun khat keh in tua pan a si tampi bua tua hang bek hi ci in ah zatui nuhsak in, zatui bawlsak in ah a zing ciang Mandalay pan Kawlpi ciah kik pah hi. Tua teng tawh hih ci paito in Pasian tua mah hong zatsak in, lampi hong honsak in ah, amah mah Australia hong tung in, tu nangawn in zato a kilak in dam sitset in ah, ama a ding in ah a hoihzaw mun ah Pasian hong puak ahi hi. Ute naute, hih takah i kigen nop in, i nuntakna khat veivei ciangin bang hang hih bang tuak ka hiam? Bang hang hih bangin lungkhamna tuak ka hiam? Bang hangin hih bangin a haksatna tuak ka hiam cin i lungzing in kuamah theih lo, i khitui luangin thanemna thute zong om kha thei mah ding hi. Ahi hang tua munte Pasian hong nusia loin tuate ei a ding a hoihzaw in Pasian hong gelsakna ahi hi. Tua munte Topa nang kong lamen hi. Topa nangman hong gualzawhpih ding lam ka lamen hi. Topa hih sung pan nang a hoihzaw hong sepsak ding na hi ka lamen hi i cih kawm, eimah hih theihna tawh hih sem, eimah hih theih tantan tawh, Topa ka hih theih tantan tawh nangmah na sem nuam i cih peuh nak leh, i cih den nak leh Pasian in ei a ding a hoih tampi hong sep ding tam, hong sepsak ding tampi om lai in, hong gelsakna lianpite om lai in, a kamciamte tampi hong sep ding om ahih manin i mailam thu-a na lianpi Pasian hong sem ding hi cih tha i kipia nuam hi. Khatvei Dodi a kici nupi khat, amah zong lungkhamna kuampi nawk in ah, zato ah a pai leh siavuante in bangci hiam cih leh cancer natna nei hi teh ci-in ah gen hi. A tua leh cancer natna nei hi teh ci-in a cih khit ciang hong kisit, hong kisit in siavuante in bangci lai hiam cih leh nang a na cancer natna pen sang lua ta ahih manin hih theih om nawn lo hi ci-in ah gen uh hi. Tua bangin a zato panin mipilte, misiamte le a thei pente in hih bang thu a gen ciangin amah ading lametna nei nawn lo hi. Cimawh in ah khitui luangin kap hi. Tua bang thanemin lungmangin a om laitakin ah siavuante in bangci hiam cih leh kong huh theih ding om nawn lo ahih ciang na ciah in ci-in ah vaikhak lai uh hi. Amah zong kitamzanin thanem takin ah inn ah ciah hi. Inn a tun ciangin thu ngen, thu ngen in ah tua mun panin a lungsim kikhek in ah bangci hiam cih leh mipilte in, siavuante in, sette in hih bangin ka natna sia pen hi, si ding hi, hih bang lungkham huai hi a cih hang ka Topa in hihte a tawpna ci lo hi ci-in ah aman thathak hong la, Lai Siangtho hong sim kik hi. Lai Siangtho hong sim kik in Lai Siangtho sungah bangci na gen hiam cih leh ka liamma hangin na dam zo hi cih aman hong pulak hi. Na mawhnate hong kimaisak in na natnate hong kidamsak hi cih tuate hong pulak hi. Topa in ka nuntakna hong kem ding a, ama hoihna le ama hehpihnate ka nuntakna hong zui den ding hi cih tawh aman hoihna le hehpihnate a mailam a piang den lamen den hong kalsuan hi. Pasian kammal sungah bang ci, nong sam ding uh a kong dawng ding a, na haksatna sung kong honkhia ding a, mun sanna kong koih ding a, ka min nong thangsak ding uh hi cih aman tua kammalte siksan in tuate gualzawhnate hong pulak den, damnate hong pulak, nate a hoih lamin hong piang den hong pulak den hi. Tua ban zingsang a thawh ciang lungkhamnate uh kong nial hi, natnate uh kong nial hi, lungzinnate pilnate kong ni, mipilte siavuante tua ci mah le Topa damna hong pia in, Topa in ka thungetna hong dawng, Topa in hong nusia lo ding, Topa in gualzawhna hong pia ding ci-in hong pulak den ciangin damdam nong hoih ci-in, kha thum haltan a va kisit ciangin kha guk ciangin a natna bangmah om nawn lo hi. Tu-in ah vak kawikawi in Pasian thu gen in mi tampi cancer natna neite, lungkham mangbangte ading thupha hi-in ah na lianpi sem in ah leitung bup vak kawikawi in thugen in hong piang hi. Ute naute, na nuntakna lungkhamna kuampi nawk kha mah ni teh. Tuate sungah na lametna bang hiam Topan hong dong ding hi. Lungkham khamin na om kha hiam? Hihte sungah kei hong nei in ah lametna nong nei hiam hong ci Pasian hi. Hihte sungah thanemnem in om na hiam? Na hih theih sun cu na hoih sep ding, na kalsuanpih hiam Pasian hong ci ding hi. Ute naute, i lungkham ciangin ah David mah bangin sihna limguam thuk sung ka nawk hun om mah hi, ahi hang ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka Pasian ka lungkhamna, ka dahna, ka haksatna galte hong zawhpih ding, ka lusa thau hong nilh, ka hai dim le ding thupha, ama hoihna, ama hehpihnate kei hong tuam in, tuate in hong zui den ding hi cihte lametna thak tawh kalsuan dingte hi hang. Jesu mah bangin khat veivei ciang tel zo in suangpi bek beel in thu i nget hun zong om kha mah ding. Ahi hang tuate a tawpna hong hi lo ding a, ni khat ni ciangin a hoih zaw munah Pasian thupha hong pia ding a, a lamdang zaw na hong sem ding a, a beisa hun sang zaw na lianpi a mu dingte hi hi. Dawdi mah bangin ah i nuntakna thanemna om mah taleh Pasian kammal in tua hong ci zaw hi. Ka haksatnate in lungkhamna gen mah taleh, ka kim ka pam thanem nading gen mah leh, ka nuntakna piangte in lungkiat nading gen mah leh, ka Pasian kammal in thupha ngah hong ci hi. Ka Pasian kammal in nang kong ompih hong ci hi. Ka Pasian kam a hoih zaw kong sem ding hong ci hi. Ken tua kammalte a um zaw ding hi ci lametna thak tawh kalsuan a, Pasian hoihnate phat a, nisimin na hoih sep ding i lungkiat kei nak leh Pasian i lungkhamna kuampite lametna ah hong suaksak ding a, a beisa hun sang a hoih zaw le i lungkhamnate hong zawhpih ciang a lianzaw nate hong sepsak ding hi cih tha i kipia nuam hi. Mimal kim Pasian thupha hong pia ta la, hih sungah Pasian hong tonpih ngiat hen la, lungkhamna kuampite sung lametna tawh kalsuan Pasian hoihna a mu ngiat ding Pasian khat ciat thupha hong pia ta hen cih tha i kipia nuam hi. Lungdam.